Bon dia, bon dia. Happy Saturday. Mi spera ku boso tin un bon siman, whatever that means to you. Ku ta un siman produktivo, un siman chill, un siman kortiko pa hopi di nos. Pa esun ku no ta un siman kortiko, mi ta spera ku e holiday pay ta worth it. Pero pa esun ku ta tin un siman kortiko, mi ta spera ku esei a sinti nice anto ku bo weekend ta kuminsá, si, trempan, anto leuk, den full swing. Prome ku mi sigui mi kier bisa danki na mi awesome sponsors. Thank you for allowing me to talk about whatever I wanna talk about. Thank you to La Roche-Posay, to Total and to Gain. I appreciate you so much. Danki na Cool FM tambe pa e espacio pa mi por papia di locual ku mi kier papia. Mi a kòrda bos ku nos ta live riba YouTube i Facebook di Cool FM. Awe nos no ta live riba YouTube di Sincere Carolina. I'm so sorry, I forgot to press that button. Pero mi lo upload e episode ei riba tambe. So do not worry, anto kòrda ku den siman bo por haña audio version di e episode aki tambe riba bo favorite podcasting platform, sea si ta Spotify or Apple Podcast. Pa esunnan ku ta follow mi riba social media, by the way it's @sincerely.carolina or @sinatalks, manera boso sa Pride Month ta un luna ku mi ta haña hopi importante, tur aña mi ta purba di enfoká riba diferente aspektonan. Di esaki mi ta purba di trese konsientisashon òf informashon riba diferente tópikonan. So this year is no different. Anto p'e aña aki mi ta bai hasi un series di diferente storianan di eigenlijk pa ilustrá e diversidat di bidanan di diferente hendenan den e LGBTQIA plus community. Anto nos ta kuminsá ku nele awe. Mi djis kier a bisa boso ku e ta bai ta un diverse couple of episodes. Nos ta bai tin algun live episodes, algun audio episodes, so stay tuned for those. Anto, yes, awe nos ta kuminsá ku uno ku mi ta kere ta hopi leuk. Mostly, anto we had like a little chat about this before, mostly pasobra ku e ta mi ta kere un tópiko ku mi no sa, nos no ta para ketu por ta djele. Pero ku parenting is diverse as well, so mi lo tin un otro episode tambe durante luna aki ku boso lo skucha di djele unda esaki tambe ta bin dilanti. Pero luna di yüni, des e luna ku nos ta rentando den dje mañan, is also e luna di Dia di Tata, manera boso sa. Pa mi dads are very important, I'm super close to my dad, anto mi ta kere ku e relationships nan aki ta mustra hopi diferente den hopi diferente famia. Anto mi no sa, for some reason mi ta sinti the idea of maybe somebody not being cis heterosexual dad ku esei some way somehow to relate to not like a good parenting relationship. Dus awe nos ta bai papia un tiki di how that is not true or doesn't have to be true. So without further ado mi ta bai laga mi super cute guest introduci su mes anto konta nos un tiki di ken e ta and why he's here today. So take it away, tell us who you are and why you're here today. Bon dia, bon dia. Mi nomber ta Ian Schwengel. Mi tin 37 aña di edat. Ooh, ki districto bo ta representa? Sorry, 38. Mi ta di Savaneta. Proudly. Si, mi tin un baby girl di shete aña. Shete aña, wow. It's been 7 years. Wow, okay. It has been 7 years. Roller coaster. So, for obvious reasons. I don't know, are they obvious? But we'll get into it in a little bit. But you're dad of a baby girl, ku tin shete aña. This, as you know, baby girls not really attached to their dad. E ta hopi emotional pa wak ora ku bijvoorbeeld bo bai buska for school, anto e ta wak, ta grita, "Papi," ta kore bin asina, i tur kaminda ku bo bai ku tin un aantal uren of een dagen sin ke wak bo, e ta full excited. Entonces e ta gewoon yena bo ku manera, "Oh my gosh, to I take care of this little person in this world now and age." Dus e ta un tiki, osea, un tiki bo ta miedo, pero yet comforting pa ku esei. Mi ta kere ku bo touch base riba diferente kosnan ku mi lo kier elaborate on. Anto mi ta kere pa kuminsá e ta ku you're a parent. Anto nos ta papia hopi riba Sincerely Carolina riba parenting, anto ku parenting seems to not be getting easier. Tin hopi mas kos ku bo mester pendiente di djele. Mi ta kere mas knowledge nos ta haña komo society, mas pendiente nos mester ta riba diferente aspektonan tambe, mane e threshold ta keda hisa di how to do your best anto what not to do. Sigur ku si, what not to do. Pero ku esei mes mi kier kuminsá ku edukashon ta kuminsá na kas. So norma i balor esei ta. standard is. Y esey tambe ta loke ami cu e mama di mi yu semper a boga p'e. Por ehempel, ora cu nos ta, ora cu mi yu a nace cu e bini na mundo, ami tambe a bin na e mundo y mi a tuma e tempo ey pa bisa bo sa, ok, it is time, mi no ta, mi no kier ta e famia of e pareha cu tin su casá, tin su yu, anto ta do things outside of marriage of outside di e couple, anto mi a bisa no, mi no kier, pasobra na Aruba tin hopi. Nos tin cu para keto y realisa esey y ta sincero cu nos mes cu na Aruba tin hopi hende, mi ta papia pa hende hombernan, cu ta ainda ta scondi. Nan tin e miedo, nan no ya sa malanta den un mundo catolico of malanta den cualkier religion, anto mi no kier defrauda mi famia, mi no kier defrauda mi mama ni mi tata, anto sorry mi ta bay scondié. Pero ora cu nos a haya sa hace tempo mi tata cu mama di mi yu, nos a haya sa cu ey, nos ta bay trece un hende na mundo, bo ta bay haya sa cu, nos a haya sa cu ta un daughter, pasobra nos a haci un gender reveal, anto mi ta mane, e ora mi a cuminsa pensa, mi ta mane, no, it's time pa come out, anto e tabata dificil, pasobra e ta un conversation cu no a happen di biaha, pasobra mi a purba haci tur cos pa evita e conversation ey. Pero despues di 2 luna segun cu mi ta naci, ya, it was inevitable, e mester a djis happen. Tur ey esey a pasa. Pero si, mi a sinti cu mama di mi yu, mi a bisa bo, mi ta bay do whatever you want, ki ora bo kier. Mi no ta kere, mi no kier, mi no kier yega den e man di voogdijraad, pasobra esey ta un trauma pa bo mes, pa e mucha, y e ta algo financieramente cu no mester pasa. Si No. Dos hende grandi por just have a conversation, anto pone Yes, ideally that's what you would want, yes. Si dos hende grandi por have a conversation, anto pone punto nan to make sure bo cumpli cu nan tur dia, it should work out. Y nos ta, el a work out. Nos tin 7 aña ta haciendo esaki y e ta bayendo super, ta bayendo sublime. Ja, tin ora e mama ta haci mas, pasobra ya, ta mama. Pero anto ami ta take advantage di esey, cual mi no mester. Dus apologize to you pa esey. Pero si e ta, esey tambe bo mester ta hopi flexible den comprende otro, make sure cu tur cos cu bo haci ta pa beneficia e mucha. Na final di dia ta pa e mucha bo boso dos mester ta ey. Dus e no ta pasobra cu, ah, bo a dicidi di haya otro pareha, anto ok, mi ta bay stop e mucha di wak. No, bo no ta doing, bo ta haciendo e mucha e daño, bo no ta haci un otro hende daño. Dus mi ta haya mayornan of hende grandi na djawendia mester pone e pride ey un banda, anto pa e mucha nos ta haci. Y pe bisando esey tambe, mi a bisa cu mi no ta bay keda den un relacion pasobra mi no kier ta e tata cu ta sali tur weekend pa deshoga e loke bo tin paden of ta fooling around. Pasobra muchanan ta sintiele. Nan ta sintiele si un adulto rond di nan no ta contento of no ta sintiele bon. So by all means. Y bo no ta bay ta full open cu bo yu tampoco. Mm -hmm. Con abo ta bay ta sun para na manera un hypocrite palante. No, esey no ta bay pasa. I have so many questions. Mi ta kere mi cuminsa cu algo toch cu thank you so much pa opening up basa di e proceso, anto con bo ta sinti cu pa bo tambe ta like being reborn again, anto being confronted, mi ta kere cu who you want to be as a parent, pasobra mi ta kere cu eso go wak. This is so cute, paso you asked me at the beginning si mi ta close cu mi dad and I was like, "Yes," pero sa ta algo cu mi papia cu mi tata about den episodio cu nos tata tin un aña pasa, unda cu nos papia riba e being so present cu na momento cu bo ta bay bira un mayor, whether si ta planned of unplanned, cu mane bo no por djis no ta of bo mane bo no por switch it off, bo no, no tin nada cu bo por haci cu bo ta bisa, "Ah, mi ta pause this." Anto con consciente bo mester ta den esey? Anto no ta solamente consciente na, okay, parenting styles of con bo ta bay om cu mucha, pero ken bo ta bay ta tambe. Anto mi ta hasi hopi bonito cu e momento ey bo a kies cu very hard, mi por imagina. Mi ta kere cu manera bo menciona, tin hopi hende pa diferente motibonan social hopi biaha ta keda den situacionnan cu no ta serve nan of ta keda den situacionnan cu nan no ta sinti bon, pero e presionnan ey ta mas pisa of mas halto, mas grandi cu nan sintiendo cu nan mester na prome lugar ta true to themselves, pero na di dos lugar tambe cu e persona cu bo ta cune, sea den un relacion of e yunan of e yu cu bo ta criando, no ta deserving di e realidad, right? Um, So mi ke puntra bo, den bo caso bo baby tabata chikito, dus no ta manera bay un conversacion con el, right? Pero Esey ta ta e pero ta everybody else around Everybody you. else, everybody else. Dus esey tambe, y esey tambe ta un otro presion, pasobra bo ta bisa, bo no ta bay djis bay come out, anto bo ta bay, ya, el a caba. Okay, bye, No, aha. bo tin cu bay deal cu bo Questions. mes, bo tin cu bay deal cu bo mayornan, bo tin cu bay deal cu bo close friendsnan, bo tin cu deal cu su famia. Paso, hallo, no ta un zomaar bo tabata ki persona 2 dia, anto I have a baby now. Bo tin some years going on caba into it, anto si, esey ta haci tambe mas dificil. Cu tin ora ta pone mas presion, caminda cu mi ta compronde tambe aki cu tin hende ta bisa no, mi ta prefera djis keda akinan den mi bubble, anto. Paso e discomfort di tur esey por ta mas grandi. Si. So, like you said, fast forward to 7 aña despues, mi ta kere pa e hendenan ku konosé bo i konosé mama di bo yu i bo sa bo yu and everything, like mi ta kere ku nos tur por wak i bisa, "Wow, bo sa a figure out un manera hopi bon di co-parent, unda ku bo ta wak ku tur hende involved." Pero manera bo menshoná, there are steps ku ta ya kuminsá wòrdu tumá pa bo yega einan, anto bo sa hasi un desishon hopi konsiente. Kon esei ta in regards to otro hende? Pasobra bo por tin dos hende, manera bo menshoná, dos adulto ku ta por sinta na mesa i por yega na otro, pero e adultonan aki hopi biaha ta biba den otro bubblenan tambe, ku ta bin ku otro preshonnan. Sea si e ta famianan, pero tin ora no ta ni hende asina serka, e por ta koleganan, e por ta, bo sa, people really outside ku no sa nada di boso bida, pero ta bai pone preshon i ta bai hasi komentarionan. How was navigating that? Pasobra Aruba ta chikito, anto nos lo kier por pensa ku manera, ah, bida ta djis, manera it's your own life and stuff, pero Aruba ta chikito, anto tin su bunitanan den kon nos kultura ta funshoná, pero tin su other side ku ta den situashonnan asina aki, way too many people ta invested, anto way too many people have opinions. Esei mi ta kere ta algo ku tin na mundu, pasobra bo bisa ta na Aruba so, pero ta tur kaminda. Tur hende kier tin un opinion. Anto einan bo tin ku siña nan, no, tur hende no tin un opinion. E desishon ta di mi, e desishon ta di mi i di e mama di mi yu. I nos dos ta bai find a way pa make it happen. Bèrdat tur hende ta bai bin ku hinka kos den kabes di otro, pero ami ta manda no. Mi no ta bai, manera mi a bisa na komienso, mi no kier involve jeugdvoogdijraad, nos no kier bai pa Bai bringa ku otro. Bai ku polis ta bin kas ranka mucha. No, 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 no. Nos no ta bai, nos no ta sigui trauma e next generation. Wanneer hendenan mes ta konsiente tambe ku wak riba social media kon e ta ku konstantemente tin problemanan sosial den stop, just stop it. Wanneer si bo pareha a bisa bo ku ey tal tal kos, ok, let's find a way, move on y move on from it. No keda pega of keda tira kulpa, pasobra asina bo no ta bay yuda ni bo mes. Bo no ta yuda e relashon, bo no ta yuda e mucha su opbrengst tampoko. I norma i balor ta algu ku ta kuminsá na kas. Dus bo mester make sure ku ambos pareha tin esei hopi bon hinká den nan fundeshi pa nan por sigui brenga for pa nan yu tambe. I kiko boso ta bai disidí ku boso ta bai hiba pa boso yunan, right? Òf boso yu den e kaso aki, anto kiko boso ta haña ta important? Anto mi por imaginá awo ku bo yu tin 7, e ta na un edat unda ku muchanan ta very aware, right? I nan ta komprondé kon relationships ta work at this age. Kaba ora nan ta mas chikito ainda por ta no, pero na edat aki boso nan tin friends, nan ta papia, nan ta go through e periodo di ku nan ta compare, i e comparison ei ta happen on so many levels, bo sa, di little things, manera nan tin tres ruman, bo sa, òf kosnan asina, to all the way di manera dikon a nan bai tal vakansi of dikon mane mi tin un otro famia, like kids talk. Talk, si. Ta yega un tempu ku bo tin ku papia ku bo yu manera ku tur hende grandi ta. Obviamente bo no ta usa palabranan grandi pasobra bo no ta komprende bo, pero sinte, pone sinta anto spliké of lag'é wak un film ku tin. Si, awendia tin hopi kos, si. Hopi pelikula ku bo por relate e situatie ku e mucha ta go through, bo ta djis lag'é wak anto bo ta spliké. Have a conversation ku bo yu, dialoga. Ami ainda ta wardando e dia yega ku mi yu ta bin bisa mi, pero papi dikon abo ami tin dos tata anto? Pero e no a hasié ainda. E tin 7 aña, e no ta chikito mas, e no ta un tiener tampoko, pero mi sa ku tur e struikelblok di tabata bin i ta kosnan ku mi mes tin ku prepara mi mes pa ora ku e dia yega pa bo sinta spliké. Pero mi ta kere den e manera ku ami i e mama di mi yu i mi pareha ta go on den su daily life. Knock on wood ku e no ta bai bin ku e conversation pasobra ya e lo ta kla para kaba pa defende whoever bin. Pasobra bo ta bai haya mayornan ta ay wak esei e tin dos tata of manera anto osea e mundo ta un tiki mas moderno awo ku tabata ora ku anos tabata chikito pasobra tin hopi mas parents efonan ku ta lesbian parents of ku ta tin mas gay couples ku tin yu i tin Hopi kos riba social media ku ta mustra e positive side of things, enton bo por laga bo yu wak esei, enton di asina ei bo por yud'é na komprondé i ta para mas firme den su sapato pa o dia di mañana ke haya bo ku e airheadnan ku no sa mihó ku ta bin chantage'é den e banda ei. Dus Anto esei. mi ta haña bunito ku bo ta bisa ku por ta no a bin ku e pregunta ainda pasobra Esei ta su norm. Anto mi ta kere ku esei ta algu ku bo sa ta e benefisio ku boso tini ku esei el a kres ku nele. That is her norm. Anto i e ta bunita pasobra mi ta kere ku nos ta underestimate kon muchanan ta wak esakinan. Anto kon nan tambe dor di tin un situashon ku por ta no ta wòrdu konsiderá de norm, nan ta hopi mas open pa otro kosnan ku no ta de norm. Dus ku bo sa si nan tin friendsnan ku tambe ta otro, be it pasobra di religion, be it pasobra di manera, bo sa si nan ta manera single parents etc. E ta hasi muchanan hopi mas bewust ku no no ta fout. Dus mi ta kere tambe e ta e ta pone ku ku bo yu tambe ora e ta bira e tipo di mucha hopefully ku tambe ta mas empathetic towards differences, right? Pero manera bo a menciona, I mean, muchanan ta mucha y hopi biaha muchanan ta ta mimic of ta ripiti locual cu mayornan ta bisa. Bo sa yegi ever haña boso mes den un situacion unda cu bo ta sinti cu manera ok, bo sa for the sake of nos kier un environment cu ta gezond, nos no ta bay ta den environment aki mas, be it manera school of sports of algo asina, con bo sa navigate esey? Nos ta kies e environment ku nos kier pa nos yu ta aden. Dus nos no ta bai hinka nos yu den un área òf nos mes òf ami mes no ta bai den sierto áreanan òf sierto lugánan òf sierto kamindanan pa ami no enfrentá mi mes ku sierto kosnan. Manera mi a bisa mi ta di Savaneta mi ta un Catholic, mi a lanta un katóliko. Bayendo misa tur djadumingo mas? No. Tempu ta chikito? Si. Pasobra esei ta ora bo ta lanta ku bo mayor i wela ta hopi presente, esei ta esei mester pasa. Si, e ta parti di bo bida. Mi ta bisa, ma bai misa pa tur resto di mi bida kaba. It should be fine. Pero si, bijvoorbeeld, mi a bai misa mi aña pasá òf dos aña pasá ta tin un death in the, no family, pero tin un close friends. Enton nos a bai misa, anto. Sinta ei den, mi ta skucha e meneer ku ta para ei riba ku ta un pastor kon e ta prediká, mi ta mende no, this is esaki no ta Kon abo ta kòrd'el òf kon abo ta. Esaki no ta kon mi ta kòrd'el i bo ta wak di ful un otro banda. O mester e mesun storia, no, keda riba e pèt sino bo ta bai fièrnu kai den kandela, mi ta mende no, anto tin otro manera pa bo breng e voor pa si bo ke konvense un hende pa keda hasi bon i no hasi malo i esei sigur no ta e manera. Bo tin un platform como un pastor of whoever cu tin un platform, hacié, hacié na un bon manera. Anto esey tambe, mi ta, esey tambe mi ta haya cu e pensamento na Aruba, of ja, na mundo actually, ta haci cu e hendenan ta sconde mas, pasobra e nan ta keda, bo, bo ta bay misa pa haya un bendicion, anto bo ta worde hinca den bo cabes cu no, esey ta malo. E no, e no supos ta asina ei. Anto. Mi por imaginá ku skuchando algu asina bo ta bisa, ok, mi no ta bai pone mi yu den un situashon unda e tin ku bai skucha algu ku aboso komo mayornan a disidí ku no ta no ta align ku boso norms and values, ku kiko pa boso ta bon i malu i what makes you a good person, pues esei ta eigenlijk, right? Sí, e ta nos, nos, no, e mama sa, nos a bai ku ne misa, pasobra mi no ta bai kit'é for dje esei tampoko. El a wòrdu batisá. Paso that's Yeah, no, that's nice. E parti bunita nan ku bo ta lanta den. I e taba risibi. Sowieso. Tutu, okay. The way you say it, mane, she will. E por zona mane ku ami ta bin, bo sa, parents ku ta pusha, pero esei nan ta kosnan bunita ku bo kier pa bo yu mak mei. Meskos awendia tin mayor ta bisa, no, ami no ta vakuna mi yu mas. Ami ta un proof ku vakuné pasobra ku tempu anos a lanta na den aña 86 pa 90 tur mucha ta wòrdu vakuná. Ami a bai un concert few weeks ago enton ta tin un breakout di measles pero mi ta protected pasobra mi a wòrdu vakuná 38 aña pasá dus mi ke ben. Hopi mayor ta mende, no, mi no ta vacuna, mi ta hinka e koe den mi yu pasobra mi no kier pa e bira tal y tal. Bo ta doing mas harm ku bo ta haci. Un otro voorbeeld ta, mi yu ainda ta kere den e sprookjes, den Sinterklaas, e ta kere den Tooth Fairy ku tur esei. En mi ta lag'é, mi no ta bai bisa, ey, no, nan no ta exist. Of mi no ta bisa, no, nan no ta. Ta papi ku mami ta esun ku ta hasi e Sinterklaas. Nos ta splikié si ku bo ta haya cadeautjes di mami i papi, bo ta haya cadeautjes di Sinterklaas. Ento tin parents ta mende, no, mi si ta bisa mi yu ku e no ta, pero bo ta bo ta hòrta bo yu di un infansia sin tin mester. Pero abo si ta kere den piedra ku moon, ku rituals, ku stop it. Exactly, so like, exactly. Pero mi ta haña hopi bonito ku bo ta mention tur esakinan pasobra e ta manera. Mi ta kere ku nos tin des idea komo komo society hopi bia ku pasobra hende ta den e LGBTQIA plus community ku esei immediately mester equal certain things. Entre otro ku e mester equal ku manera bo no ta un believer ku bo sa bo no ta bo no ta kere por ta den e tipo di di kosnan aki, right, di laga muchanan manera. Kere den sprookjes etc. Anto mi ta haña hopi bunita ku bo por papia di esakinan anto bisa manera you're still the same person you were. Paso hopi hende tambe tin this belief ku vooral ora un hende ta ta come out, mi ta haña the whole idea about coming out so bizar in the sense ku mi ta sinti ku hopi biaha e ta e ta wòrdu forced upon people pasobra hende kier manda un splikashon. Y no cu e hende ta haciendo pasobra nan kier, I don't know how to explain it but si, anyways. Esa ta e pregunta tambe cu bo ta haci di hopi parents cu ora cu nan come out, ora cu e yu bisa nan cu nan ta gay, kico bo ta bisti saya o? Si. It has nothing to do with it. Exactly. Mi ta kere e persona cu ami ta, ken cu mi ta, y manera cu bo a lanta mi, mi, bon. Tin exemptions, tin muchanan ku bo ta wak di chikitu berdad nan ta hopi Exactly. and nan ta yama nan flamboyant. Pero bo tin ku djis accept ken bo yu ta. Exactly. Manera, ah, bo a wòrdu gerape of bo a wòrdu getouch. No, no, Anto ke none esei of that. some way somehow ta relate to. A damage bo ku bo bira. Korekto. No, no tin nada te esei. Anto mi ta kere ku e pensamentonan ei hopi biaha ta translate ku hende ta pensa ku esei some way somehow ta equal ku Gay people cannot be good parents pasobra nan tin issues of pasobra cu algo a pasa of pasobra cu nan no ta kere den mane I don't know basa sprookjes y nan no ta kere den mane Dios or whatever it may be. Anto mi ta kere cu nos ta take away di e diversidad cu tin den human existence anto cu e no ta caba pasobra cu un hende su sexual orientation. E no ta cuba di, ah, ok, so I'm this, anto esaki ta bin cu e lista aki di beliefs, anto this is what I'm gonna ascribe to now. Pero that's also why mi kier papia cu diferente hende durante e luna aki. Pa nos comprende cu it's just regular people. Mane no tin third eyes, pasobra no tin mane wings hidden or whatever. It's just regular people cu ta stima por ta un hende cu abo no ta pensa abo lo stima, pasobra of algo asina, pero that's that's it. Anto mi ta haña hopi interesante pa scucha cu con bo ta papia tipo parenting cu e no. Abo being true to yourself while becoming a parent anto anto having that moment no a cambia bo core, no a cambia No. ken abo ta anto con bo lo a probably parent anyway. So maybe talk a little bit about that. How are you as a dad? Con si bo lo por describe bo mes, mane con con bo lo describe bo mes as as a dad? I kiko ta manera e kos ku bo ta haña mas mas leuk anto e kosnan ku bo ta ègt manera uf. Mi no por drenta yun luga anto no bai den e e girl section. Dus. Bo ta thinking riba djele all time? Unda ku mi yega ku bo ta wak algo shiny, blink of sparkle ku bo ta wak ku mi sa ku e lo make su day, mi ta try to try to get it. Foral ora su bai riba fakansi. E maleta ta bin 90% ros, pasobra tur kos ta bin ros. Anto, ya, mi amistad, mi famia nan konosé mi kaba i bai nou nan ta manera, ok, kuminsá kumpra paña pa bo mes, stòp di kumpra kos pa bo yu, pasobra e tin sufisiente. I di bèrdat no, e tin sufisiente. Mi ami no a lanta ku un silver spoon ku mi ta ta haña tur loke mi ta ta kier. Esei no a pasa nunka. Anto mi di, awor ku mi tin un un stable bon trabou, anto. Mi tin un yu muhé, esei ta bai pasa. And I totally understand that. So bo kier e mihó pa bo yu, pero eseinan ta djis material. Pero semper, again, ami ke mama di mi yu, standaard e komunikashon ta number one, norma i balor i tur kos ku nos yu hasi, sea ta fout of right, e ta wòrdu talk over kuné òf splika pakiko si, pakiko no. I pa asina bo ta purba di make sure ku e lanta un nice person. So esei bo kier tòg na final di dia. Bo no kier un mucha ku ta manera full spoiled anto e no ta balorá loke e tin. No. No, no, no. Esei no ta bay pasa tampoko. No. But then you will have everything but. Si. Si. I si no, bo ta keda sin nada. So nos ta straf anto esei tambe straf. E ta un, no ta malo si bo straf e mucha, bo no kier bai kana den supermarket e mucha ta benta skur pa bou of ta pinka shelf abou pasobra ku e kier es. No, esei no ta bay pasa. Ta un kini pina anto nos ta deal kuné despues, pero no, nos ta hopi streng riba e banda ei. Dus, si. Awo, bo mention ku bo yu muhé ta very into like pink and sparkly stuff, anto tur ora mi ta wak pa tras di djele, anto e ta Full un girly girl. Si, e ta full un girly girl. She's a total princess. Love it. We love ourselves a princess. Anto e ta e ta den e mundo tambe di pageants a little bit. Yes, pageants so awesome. Si. Anto how do you feel about that? So mi ta sinti ku por ta hendenan ta manera mi ta sinti nos ta correlate pageants hopi closely to the gay community as well. Anto mi ta wonder si bo ta sinti ku bo tin ku explain to people ku she is who she is, anto it has nothing to do with you. You are not a girly girl, bo sa, pa esonan ku no konosé bo i por ta no ta bezig ta wak e live, pero bo no ta sinta kinan na roos anto sparkly or anything, and that's not who you are outside of this show either. Pero bo ta sinti ku den momentonan asina bo tin ku explain yourself of ku bo tin ku. Bo sa, na Aruba nos a wòrdu dor di televishon, bo ta wòrdu Toddlers and Tiara, anto esei ta the worst show ever. So nan ta e muchanan ta kambia full bira manera un popchi para einan. No, esei no ta esei no ta e. Un kos ku mi por bisa, komprondé i sa ken bo yu ta. Si bo yu ta un girly girl, hinkié den un pageant. Nan ta siña e hopi mas ku djis make-up. Smile anto wave, ya. Nan ta haya sessions nan di hygiene di nan mes, kon pa ta sigur di nan mes. Ora ku mi yu a subi e stage ei, nos bira nos ta manera, Who is that? Pasobra e ta ta mucha tòg ku e ta un girly girl, e ta ta shy den sierto areanan. Anto kosnan asina ki ta. As long ke ta keda positive pa e mucha, do it. Ma si bo tin un mucha muhe ku ta un tiki mas rough on the edges nan, tin keda un sport ku tin bikes por ta e por gusta, e por excel den dje tambe. Einan e ta siña tambe ta responsabel. Manera mi yu sa ku e disiplina, esei ta un kos sigur. E sa ku dor ku e ta un girly girl mes, nos no ta bay gana kabei plama den hende. Bo ta siña tambe pa ta mas limpi ku su mes i den su surroundings tambe. Especial si bo tin un yu ku tiki mas on the sport side, tin disiplina. Si e bai den tennis. Tin struktura. Yes. Si e bai den tennis bijvoorbeeld, esei ta rekerí hopi. Make sure bo ta na ora, make sure bo lanta, make sure bo outfitnan ta in place. Dus tin hopi kosnan mas ku ta bin ku ta positivo na ku esaki pa ku e mucha. Den e ta nice pasobra bo ta papia di bo yu as a person first ku e ta sort of lead boso den lokual ku e kier hasi. Anto mi ta haña esei hopi importante. Mi ta kere ku hopi adultonan por ta ta kana ku mane broken dreams of mane kosnan ku nan kier a logra. Anto the moment ku nan haña un yu, nan ta mane, "Okay, ami no ta ta por, so it's your turn now." Basa. Anto esei hopi biaha tin ora ta work, anto di super nice, pero hopi biaha e ta krea hopi. E ta hasi mas damage ku e ta hasi. E ta krea frustrations, e ta krea arguments. Anto ku den bo kaso it so happens to be ku bo sa boso ta un diverse family in that sense, dus ku bo tin un pareha pero ku e being un girly girl no ta un product di esei. It is who she is. Anto boso ta djis foster esei meskos ku bo lo foster esei e lo ta otro manera bo a menshoná. Si e lo ta un tomboy, anto lo ta full into sports. Nos lo hasi esei, sigur ku si. Exactly. Anto mi ta haña ku e valuesnan ei komo komo mayor ta hopi importante i mi no ta kere ku. they change No. just because of who you're in a Who you are, relationship no. with, right? Mi no ta kana ku un shirt ku ta bisa, "Hey, I'm a gay dad," dus p'esei mi yu ta den pageant. No, Just exactly. Mi yu ta happen to be un girly girl. Anto nos ta She try likes it out. it, Anto, si. El a win actually, dus just putting it out there. Yes, as you should. Be proud, dad. Money. Be proud di bo yu su accomplishments. Anto, esei ta algo hopi bunita. I meneer, hopi nan yong bo por hinka nan den diferente actividadnan cultural. Dus el a bai den carnaval tambe. El a bai full e ruta. E no a keha. Dus, bo sa, i e. Shout out na e next generacion cu ta bai sigui cu nos cultura. Si. E ta hopi trabou, si. Tin feeling cu Tia Linchi ta scuchando, so hi Tia Linchi. No, e no ta bai para den carnaval, si. No ta bai haci esey. Also if you're listening. Nos, nos kier, pasobra e ta algo hopi nice. Sí. Pero e tin hopi gastonan financiero kuné, Sí. bo ta haya problema social, entonces nan ta kosnan negativo ku Bo nos tin no ta gana di kere ku deal, nos kier hinka nos yu den esei. E ta muchu yong pa konosé e área ei, dus mihor, mihor no, no. So, kiko ta e kosnan ku bo ta sinti komo un tata den e 21st century, den e mundu di teknologia aki, bo ta sinti ku ta e kosnan ku bo ta haña un tiki mas challenging just being a dad? Awendia mi ta kere being a dad of a girl, mi ta kere mamanan i tatanan ta karga diferente preokupashonnan pa nan yunan. Mi ta kere tatanan ta karga diferente preokupashonnan pa nan yunan muhé hopi biaha. Sí, so bo ta wak dje kaba e siguiente generashon di mucha hòmbernan ku ta bin ariba i manera ku nan ta wòrdu lantá. Anto bo ta bisa, ey, den mi ta bin hinka mi yu den e generashon ey. Anto esei esei ta un tiki. No frustrante, pero ta duna bo miedo. Paso si awor na chikito mes e muchanan no tin no tin yu norma, no tin yu balor, no ta respetá nan mayornan, kon nan ta bai respetá mi Otro yu? hende. Kon nan ta bai respetá otro hende? Anto esei ta duna bo miedo, pero manera tur kos bo tin ku djis keda komuniká i papia i i mustra, anto asina e hopefully e si e yega na kis un pareha e lo kis hopefully esun ku ta trat'é ku kariño, meskos ku nos ta trat'é. Bo kier pa nan wòrdu tratá tambe asina ora ku nan bira grandi? Sigur ku si. Anto e rèspèt ku boso a mustra otro komo mayor tambe, mi ta kere ku boso hasi un keuze hopi bewust, manera bo menshoná pa no bai hasi manera un nasi fight. No. Anto even though e ta ta chikitu, muchanan ta ripará e kos ei, anto nan ta nan ta ripará. Nos a tin un episode not too long ago tambe pa Dia di Mama actually ku tienda di edukashon, anto. Boso nan ta menshoná esei dus ku ku hopi biaha adultonan ta kere ku muchanan no ta neem esei mee anto hopi Nan biaha ta un e sponge, nan ta tur kos Exactly. nan ta tuma, tur kos ku bo wak, tur kos nan ta mimic. Dus bo tin hopi koutela pa bo no bai den un, bo ta bisa den un konfrontashon dilanti mucha. No hasi esei, no no pleita, no hisa bo vos, no grita mes pasobra bo ta. Bo ta hinka un kos den mucha sin ku bo sa kiko bo ta hasiendo. Dus, preferiblemente mayornan e for please kontrolá boso mes. Dialogá ku e mama òf ku e pareha apart. No hasi kon aki dilanti mucha. I no bisa mucha, ah mi ta hiba bo na bo tata si bo no ta tende, mi ta hiba bo na bo mama si bo no ta tende. No Manera hasi kos ku ta manera esei. un straf òf manera un. Sí, pasobra bo ta duna e mucha miedu di e otro pareha sin sa. Anto esei tampoko no ta nice pasobra e pareha ta yega kas anto ta manera ok bo di miedu di mi kiko mas hasi bo ta sin sa ku ta dor di e palabra ku ta wòrdu bisa palabra ta dal mas duru ku algo fisiko dus esei tambe hende mester tene hopi bon kuenta di esei. I e ta bin pone ku e mucha ta kon e ta bai wak mundo e ta e ta shape e ta forma kon nan ta wak relashonnan kon nan ta wak kiko ta akseptabel kiko no ta akseptabel anto esei mi tin ku bisa mi konosé bo pareha tambe anto you know I see you guys den diferente environmentsnan anto mi ta kere esei tambe ta algo Ku por ta hopi hende no ta para ketu na djele ku muchanan ta wak tambe kon mayornan ta ku un pareha. Anto even si e no ta e e dos parents si nan no ta ku otro mas, the idea ku bo ta bai keda ku otro for the sake of di e mucha of algo asina, hopi biaha ta juist traha averechts pasobra ku bo ta bai tin dos hende ku ta coexisting banda di otro pero ku eigenlijk no kier ta rond di otro anto eigenlijk no ta gusta otro, anto di e mucha ta. Perde oportunidad pa wak kiko ta pa wak un relacion cu ta bunita, un relacion cu ta respectful, un relacion cu ta full of actual love, right? Sí, so bo ta hòrte mucha di e bunitesa ei. Aha. Pa. For the sake of por ta conform un social norm. Ja. Anto bo sa kies pa bisa no, we're not gonna do that. Anto awor ki bo yu ta crece den un environment unda cu e por wak con esey ta zit eruit tambe, what it is like to tin respet, aprecio y amor pa e mama, being a mom, pero tambe na bo pareha. Anto mi ta kere tambe within e comunidad cultural mas di e banda aki di mundo ban pone asina. Bo sa Caribe, Latinoamerica nos ta wak cu gender roles ta un tiki mas defined. Anto cu hopi biaha tatanan sa tuma e rol mas afstandelijk cu nan ta mane por ta less affectionate anto. E mama ta hacié. Aha. Esey ta un rol cu bo no mester tuma. Si. Pasobra al final bo tambe ta keda un mayor. Yes. Dus, no, e la mama ta hacié, no, si bo tin cierto conversations cu bo no kier have, si abo sinti cu bo no por tine, tine hunto. Dus pone mama y tata sinta hunto, dus abo como mayor busca e otro mitad sinta, anto dialoga esey pa asina ey e mucha sa cu e tin confiansa den tur dos. No solamente den uno. Korekto, anto mi ta haña ku esei ta algu ku nos ta, ora mi ta bisa nos, dus komo komo society, ora ku bo ta skucha hende ta papia tambe di ròlnan ku un mama tini i ròlnan ku un tata tini, e ta e ta kasi manera si bo tin un tata ku ta manera un tiki mas involved ku por ta the next dad, ban pone asina. E ta manera ful un kos ku e ta un unicorn. Anto, oh my gosh, anto mi por imaginá bijvoorbeeld ora aki mes ku bo yuda den un pageant, anto ku bo ta bai tin hendenan ku ta bisa manera, Tsh, ami, ami ta bai sinta wak mi yu den un pageant, e koe koe no ta kos di hòmber, bo sa. Anto ku some way somehow bo idea di di kiko ta manera feminine or masculine ta mas grandi ku just supporting your kid. Nan ta e machonan. Sí. Rubiano Criollo machonan. Si bo ta asina ei, no haña yu. No haña yu ainda. Ta kla ora bo haña yu. Pa deal ku whatever it is your kid likes. Pasobra tur kos bo tin ku bai deal kuné. No solamente esei, pero tur otro kos bo tin ku bai deal kuné. Cosa ku por ta bo no ta haña leuk, anto ku bo no ta enjoy. Anto esei tambe ta e, mi ta kere e. E kos ku nos no ta pensa riba djele, ku once un little human come into the world, e e ta full un hende riba su mes. Sí. Anto e ta bai tin, bo sa, bo ta bai guia en stuff like that, pero e ta bai tin su mes un set di E tin su kosnan mes ku. un choicesnan ku e ta bai kies. I bo no ta bai Anto. ta agree ku nan tur ora, pero abo tampoko ora bo lanta bo no ta ta agree ku tur kos. Dus bo ta ken bo ta pa esei. Dus ora e bin un chiscor asi, i mi ta keda ripiti esaki, norma i balor ta kos hopi hopi grandi. Sea ta fundeshi di tur kos i na kas tur kos tin ku ta si no ta na kas sorry e no ta bai ta un bon pa mañan por asina. Pues mi ta haña ta bunito pa pa skucha esei tambe bo sa ku e nota ku ya parenting mi ta kere no matter what ta dificil. I usa e positive di social media. Usa e positive bijvoorbeeld nos di chikito nos a lag'é ta wak Cocomelon. Ora ku e bòrda wak el a kuminsá fada e ta bai na un next step. Mi no ta kòrda kua ta e programa ku ta sigui despues di Cocomelon, pero e nan ta nan ta avansá e mucha tambe. Bo ta e ta wak e televishon pero e ta siña mas ku abo ta kere. E ta wak di chikito Hailey tabata sa su alfabeto, sa su numbernan. Dus un dos tres i bai bèk patras tres dos un e ta ta sa tur eseinan. Dus. Bo bo kier yuda bo yu p'e ta e mihor tambe. Enton esei no ta un kos ku, ah no, na kas di mama so e ta wak esei. No, tur kaminda ke bai e ta wak esei, na kas di mi, na mi kas, na Regina su kas, na e wela su kas, pasobra tur hende ta traha pa un kos i e un kos ta pa e mucha su bienestar. I love that. Anto asina ideally e mester ta, right? Si. Mester tin e nivel di komunikashon i teamwork. Because it does take a village to raise children, right? I tur hende ta kontribuí either positivamente òf negativamente. Anto mi ta kere komo parents boso mester ta aware di esei. Anto I sa environment tambe ku bo kier hinka bo yu aden. Dus bo no ta zomaar bai ku niun kaminda. Mi ta bai hiba mi yu, oke esaki ta bai zona malo, mi ta bai hiba un gayero. No. Pa un mucha muhé fini, no, si ta un tiki mas rough on the edge, eh, bo pens'é, pero no. De sa unda bo ta hiba bo yu tambe no. Dus mi no ta bai hiba mi yu riba un djabièrnè tardi na hamaka pa e kore bisikleta anto otro banda di kaminda tin Auto ta No, esei no ta bai pasa. Dus ta konsiente, bo tin ku bira hopi mas konsiente i bo ta bira mas konsiente e ta bo ta kisi bo ta aseptá pa ta mas konsiente si òf no. Dus. I love that. Mi gusta con bo a bisa esey, cu bo ta bira mas consciente, but then you get to choose si bo ta bay act on that new found consciousness of no. Si, e ta, surprisingly e ta yega, e ta yega. So ami mes den mi twenties now mi ta ta, uff, party. As you should be doing in your twenties, pero. Si, si. So, Ian, kico ta cosnan cu bo ta sinti parenthood a siña bo anto cu. Pasenshi. Ok. Hopi pasenshi. Hopi pasenshi, ok. Hopi pasenshi, hopi pasenshi. Y esey ta, bo ta, bo ta siñ'é como un parent y bo ta hib'é den bo couples life tambe. Ok. Bo ta, e mesun pasenshi cu bo ta bay, bo tin e pasenshi caba, bo ta siña tine, bo ta build up, dus esey den bo relatie tambe bo ta hinca esey aden, anto bo ta bira mas consciente, mas patient, mas patient. Ta hopi patient. Hal rosea, hal rosea, hal rosea. Pick and choose your battles. So no ta tur battles ta pa fight. So e ora ei bo ta keda na werki. Dus esei. Si tin anything ku bo lo kier a share ku dadsnan out there ku por ta ta new dads, ku por ta ta den un situacion like you were in 7 years ago, kiko ta algo ku bo lo por bisa nan looking back awor aki 7 aña? Anto mi sigur aki 10 aña we could have another conversation, anto bo lo tin mas pa por ta bisa, pero from where you stand now, kiko ta algo ku bo lo por share di making that choice y no solamente pa ta true to yourself, but who you are today? Si. Ta sigur ku e bida ku bo no kier. Mi a bisa na comienso, ami no tabata kier ta e tata ku tin su famia, white picket fence, anto in house e ta na werki. Pasobra ku bo ta sali for the back door, anto bo ta bai do your thing, bin back cas, anto abo ta esun ku ke bai preach despues. No, bo ta bin un hypocrite. E ta sona hopi duro, e ta dificil. Mi no ta bisa bo, "Okay, just come out awor si bo ta in the closet," no, whatever, pero pense, pense bon, pasobra ku bo no ta bai ta bo true self y bo no ta bai ta contento, bo no ta bai ta happy. Anto con abo ta bai ta daily in and out tur dia 24/7 ku bo famia asina ei? So bo ta bai ta pretend, anto bo ta horta bo mes di esei. Dus bo ta bai pretend 30 aña, anto ei aki ora bo tin 60 bo ta look back, anto kiko bo ta tin? Un bida scondi. E ta zona facil pa bisa, pero e ta duro bisa, e ta duro. I've been through it, pero no ta imposibel. Y awor cu mi por bisa, nos yu ta lantando den miho environment cu mi mes por a pensa, djis di ta dor di ta mi mes. Y bo mes ta sigur si cu e pareha cu bo tin ta un cu ta comprende bo. Esey tambe. Dus hopi, hopi hende ta kies pareha, kies pareha, pero bo mester conoce e persona y tambe make sure cu e persona ey tambe tin e mesun no pensamento, pero yet e tambe ta wak cu e miho cos pa e yu ta esaki. Dus. Di kier esey tambe ta algo cu no hopi hende ta para quieto na djele, no? Cu parenting no ta djis un byproduct di un relacion leuk. Anto manera bo ta bisa, hopi biaha ta juist manera e hard times nan. Anto mi ta kere por ta hopi hende ta bewust di esey si. Dus cu nan ta haya yu cu hende cu nan por ta nan ta haya leuk, anto como relacion e ta ta leuk, pero nan sa cu pencho cambia palchi, ora cosnan ta dificil, nan no por yega na otro. Anto ja, mi ta kere hopi hende ta prefera di bai hasi cosnan scondi of bai paso nan sa cu eigenlijk nan ta con hende cu no tin ruimte pa dialogo of ruimte pa por bespreek cosnan. Dus mi ta kere locual cu bo ta bisa tambe, I mean, tin ora, bueno, ja, cosnan ta pasa, anto hende ta get pregnant that it wasn't planned, It wasn't pero planned. Hopi biaha no tabata planned. Pero ideally, si bo por put thought into it. Mi ta kere cu esey ta algo hopi interesante. Kiko bo por bisa hendenan cu por ta sinti, "Ok, mi tin un pareha cu mi sa cu mi lo por haci cosnan aki bespreekbaar"? Por ta conversacionnan cu a tin caba to some extent, pero hendenan cu tin miedo di manera di outside world. Kiko ta algo di bo di bo ervaring? Basta being true to yourself, also being a very out there dad. Mi ke men bo ta bo ta gewoon everybody who knows you knows you're a dad. Anto ku bo yu ta tur kos, right? Kies esaki mi wor bisa pa usa komo un method. Okay. Dus ora ku mi a first come out. Kies cinco hende, di bo closest friends. Pasobra tampoco bo ta pone riba Facebook na hey I'm gay I'm out. No, you don't do that. Hey everybody I have a life event to share. Nos no ta haci esey, nos no ta haci esey. Pasobra toch na final di dia ta keda algo persoonlijk y bo no ke no busca trouble si no mester. Dus bo no ke un ambush tampoco. Dus bo ta kies, ami a kies cinco hende. Tur dia mi ta ta bisa un di nan. Okay. Anto ora mi completa cinco nei, nos ta bai on to the next. Anto bo ta, obviamente bo ta pidi nan tambe pa hey, want'é te ora cu abo mes say it out to the world. Anto asina mi a keda eat off the cake, dus cinco, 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 anto asina ei. Y surprisingly, of no, knocking on wood, por ta hende na tata sa, mi tata in denial maybe, pero mi no a haya yun di mi cinco hendenan cu constantemente mi di a kiss, mi no a haya yun cu tata tin un negative Of cu a push me away bo por bisa. Si nan a haci ey, thank you. Enton ey keda away tambe. Pasobra den bida bo ta siña cu tin hende ta branches to your tree y tin hende ta djis un taki. Anto ey bo no ta bay duna e mesun hende e balor. Dus, pasobra na final ta mi no a come out pa hende. Mi a come out pa ami, pa ami por ta mas trankil den mi own skin, den mi mesun cas, den mi mesun vel. I happens to be ku mi ta birando un dad, dus ora ei bo kier mustra e miho tambe di pa pa bo yu. Dus asina ei. Dat ta un trick, dus choose five people, sit, have a have the conversation, dus e coming out conversation m'a have wolo mas ku mas ku bintisinko pasobra ta five each person. Ta tin friends ku bo ta bisa okay boso nan ta bira un couple awor ku mi ta bisa boso pasobra ta mas facil twee vliegen in een klap, dus bo ta hasi esei tambe. Pero si, ta sigur ta ken bo ta. Fear, dus miedo, ta ta duna bo dos opcion. Bo por either forget everything and run, definition di fear, of bo por face everything and rise. Dus esei. I love that! Aww. Dus na final e ta abo. Dus si ami kier ta trankil. Pasobra ora bo ora ku bo ta ama anto ku bo ta in the closet e ta un kos ku ta keda den bo kabes etras no e na wak hende no wak hende ta bai hesa anto bo kier kita esei bo kier djis trankilidat bo kier pas bo kier yega kas ta rustig bo sa bo no kier ta in the constant battle ku bo pareha pasobra ku bo ta no tur e kos ta kaba kere mi una bes ku bo djis por come out, anto haciele gradualmente e ta bay ta un alivio. Tur cos ta tur cos ta cana alivio. Awor bo tin familia ahora manera ami no bisa tur hende tin famia. Si nan sa nan sa. Bijvoorbeeld tanta grandinan, omo grandinan, no, it's not gonna happen. Nan no ta part of bo close circle. No, nan ta djis happen to be famia pasobra we're related by blood. Pero no cu mi ta bay sinta cu nan of mi ta bay sinta cu mi wela di 90 aña spliké, ami no ta bai ta kousa pa mi mat'é. Dus, that's not gonna happen. Dus, bo sa, bo ta, bo ta kies tambe, no? Dus, esei si ta un verschil, mire, i mi no ta un persona, mi no por bisa mi no ta un flamboyant. Dus, i mi no ta, mi no ta kana ku mi tin ku bisa pasobra mi ta aki, mi ta, no, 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 no. Bo ta buska problema pa bo mes ora. Just take it easy, abra osea. Kuminsá promé ku un persona, dje bai dos, dje bai sinku, anto kompletá sinkunan anto asina bo ta. Sete e tips ku ami por duna, ku a work pa ami. I mi ta kere algu ku bo a bisa tambe hopi importante ta ku na final di dia ta pa bo mes, no? E no ta e no ta algu ku bo ta hasiendo pa otro hende. I mi ta kere ku inevitably e situashon ku bo ta ta den, dus ku bo ta birando un mayor tambe ta forsá bo pensa riba esei, right? E ta forsá bo pensa riba ku Mi ta kere mas mas yong bo ta of bo sa bo ta por ta biba un tiki pa otro anto bo kier and that's just how the brain works bo kier bo kier ta part of the clique bo kier bo kier ta cool bo kier fit in ku whatever environment bo ta sinti. Bo no ke defrauda bo bo famia. Yes bo ta pone hopi balor na esey. No matter den cual religious bo a lanta e ta keda dificil bo no kier ta mane the one out or the one standing out no dus esey si mi mi den mi opbrengst y den mi den mi. Di chikito te unda mi ta awe, mi ta tin hopi friends ku ta ta komprendibel. Dus una bes ku I have a conversation ku nan, nan ta mane, Ai, nos ta sa kaba. Djis And it's fine, it doesn't change who you are, mane no ta bai kita mane nos aprecio pa bo, etcetera. Si. Ta mi ta kere esei tambe ta ta bunito si bo a foster esei anto ku bo por wak e i manera bo a menshona for whatever reason un di e sinku nan lo a bisa bo mane oh my God I'm against this then esei tambe lo ta ta cue, right? I si bo sa ku un persona ta asina bo no ta bai have a conversation kuné tampoko so bo tin ku choose bo battles. So e ta e ta sona helaas bo no ta un di Den mi circle mas, dus mi ta keda kumindá bo si ku tur respet no. Bon dia, bon tardi, bon nochi, esei tur kos ku unda ku mi bai si mi ta rabia ku ken ku ta bon dia, bon tardi, bon nochi. So esei ta bin di enorme i balor ku bo bo tin komo persona. Si, sigur ku si. Well, is there anything else ku por ta nos no a touch base riba dje pero bo ta sinti wanneer nos no por sera e episode aki sin ku bo ta laga algo atras of sin ku bo ta bisa algo. Riba e topic di being a gay dad, bo yu of bo yunan ta keda e center di tur cos. Everything you do and everything you don't do lo tin effect riba bo yu. Abo tin cu dicidi con abo ta kies y pa haci'e. Si mi por tuma experiencia di mi mes in my twenties, tur djabièrnè, mane un bon rubiano, djaranson ta kibra siman, djaweps ta e ruman di djabièrnè i djabièrnè nos ta sali. Esei a kaba di anochi pa mañan, pasobra ku mi no ta bai allow mi yu wak e side ei di mi. I e no tin mester tampoko, pasobra e no tin un added value na dje. Esei si ta un kos ku a kambia ful den mi. Mi no bisa bo ayera. Mi mom a hasi aña, dus hey mom, pabien ainda. Dus e ta ta full, full un otro friendsnan ku ta tene ku mi, ey mi konosé bo asina. No, pasobra e ai ey helaas no ta ey mas. I vooral si mi yu ta ey presente, that's not gonna happen. That's not gonna happen. Dus bo no kier pa e lanta ku esey ta e norm. Mi tin otro norm ku mi kier pa mi yu lanta den. Anto esey ta djis everything pretty pink and sparkle. Pero i mi ta kere ku bo sa bo a bisa algo ku bo a make un conscious choice ken bo kier ta komo mayor. Anto mi ta kere hopi hende tin ora ta bisa ah pero bo a kambia full of manera awor ki and that's okay too. Hende mag kambia anto hende mag disidi ku nan ta bai ta diferente hende anto bo sa kiko nan kier of no kier. Na momento ku nan ta krea nan mesun famia. Anto mi ta haya ta bunito pa ku bo ta bisa esei tambe ku e ta bin pa bo di un luga di di duty towards your kid ku bo ta bisa manera ok kiko mi ta hasi of no hasi ta bai tin un direct impact anto bo ta make choices based on that. Anto mi ta kere ku ku komo parent esei ta algo hopi bunita pa karga while you still choose to be true to yourself anto bo sa still choose to live a life ku ta ku ta happy to you anto ku ta fulfilling to you. So thank you so much for coming here on a Saturday morning y pa papia ku mi tocante esaki mi ta kere ku how was it for you? Bo ta sinti bo ta sinti did I provide a safe space? Yes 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 you did provide a safe space. E ta un tiki nervous na comienzo ta my first time ever doing this. Apart di coming out as a gay dad pero si mi ta kere ta conversationnan ku nos tin ku keep having no solamente pasobra ta un gay pride month pero nos por pone otro dadsnan sinta aki den of nos por trese e mamanan tambe bin sinta aki den anto bo ta have un open conversation pasobra tur hende por siña di otro tur hende por siña di otro that's is the proven dus pakiko no. I agree. Thank you so much. Si boso a catch e conversacion aki towards the end, tanto bo ta mane hold up. Mi mester comprende kico e ta about, tanto why are we having this conversation? No worry, boso por bai scucha back of wak back riba e Facebook y YouTube di Cool FM. Anto eventually lo ta riba Sincerely Carolina tambe, I'm so sorry. Pero e lo ta tambe riba Apple Podcast y Spotify durante siman. Mi ta spera ku e konversashon aki por a trese un different perspective, anto ku nos por ta konsiente ku parenting looks different for different people, pero mi ta kere e essential thing of it ta meskos na final di dia, which is beautiful. Anyone out there ku kier have someone to talk to, I'm always open, I'm always available, dus hit me up. That is so nice, that is so nice. Thank you for saying that. Mi ta kere ku esei tambe por laga hendenan sinti, yeah, like they can, they can reach out to somebody in a similar situation maybe. Yes. Thank you for that. Mi ta spera ku um, ku boso a haña episode aki as nice as I did as um, a girl who has a dad that she is very close to. Um, mi mi dad ta absolutely love being a girl dad as well. Um, e tin cuatro yu muhé, dus mi ta kere ku e ta enjoy it very much. Um, i si boso a yega di, um, si boso ta follow mi boso sa ku I absolutely love my dad. So mi ta haña bunita pa skucha um, dadsnan ku ta very involved den nan yu muhénan bida, anto ku ta literally contribute to um, nan happiness i their growth. So, um, as we go into June, Ku ta e luna di di tata pa tur e tatanan ku skuchando. Mi ta spera ku si bo tin yu muhé òf yu hòmber, whatever it is you have, ku bo ta ku bo ta presente den nan bida, ku bo ta partisipá den nan bida, i ku bo ta kontribuí na ken nan ta i ken nan ta bai ta den futuro di un forma positivo. I si bo ta going into the month of June thinking about pride, mi ta spera ku esaki ta un tópiko ku bo ta haña interesante i ku bo ta haña bunita tambe pa skucha. Anto. Manera mi a menshoná, nos ta bai tin mas episodionan asina aki durante e luna aki. And yes, danki na mi awesome sponsors for allowing me to talk about whatever I wanna talk about. Thank you to La Roche-Posay, to Gain and to Total. I appreciate you so much. Danki na Cool FM pa e espacio. Anto I will see you again next week. Bye! Hi, I'm Carolina and I am the host of